Ya. Kagak. Gratis. Kagak, kagak. Gratis. Kagak. Gak ada. Depan dah lu. Ya, bujung dah. Penting banget ini orderan. Mana kagak ada yang nyemplok acan-acan ini. Ya ampun. Udah panas banget ini, apa juga gua dah. Kali di sini nih. Ada orderan ini. Udah gua ngasal sini aja dah. Udah gini-gini bae mah lebaran. Gua ora kebeli baju ini. Ya ampun. Orderan sepi banget. Kolor-kolor mah harus dapat ini gue satu. Orang mungkin gue ini masa gue pakai baju ginian baik. Geli gue bau. Lu udah punya baju kan lu buat lebaran ntar? Tahu nih, belum ini juga belum keluar itunya. Dokunya biasa. Lu siapa lo? Lah baju merah, lari hijau ya. Ah, gua kaget nah. Weh, buset bocah. Lu ngagetin gue. Ngapain lu? Jadi gak lu sekarang? Iya, nih gue ada kerjaan tetap jadinya. Iya lu daripada nganggur bayar lu. Dari order itu, dari order. Belum satu acan-acan. Sabar. Ini gue dari tadi nungguin kalau begini gue mah gue Sama kolor-kolor baru orang kebeli. Lagi ini nih musimnya. Eh, Sabar ya, emang lagi corona ini ya. Ya ampun. Parah banget deh nih. Coba cek dulu orderan kali ada. No, ada pisan no. Udah janji sama teman, pesen Grab dulu dah. Udah dah. Ah, mana orderan sepi banget ini ya? Ya, sabar, om, buat ke rumah. Bosen ini gue nungguin. Biar tungguin aja. Ya namanya nyari duit ya, main gue Iya. kantongin dah. Buset dah. Apa gua? Apa lu? Pas yang ini kan ada orderan nih. Iya ini. Angkat angkat. Udah lah, buat telepon lu ya. No. Kali ini cewek cantik. Ntar kan bisa gue pacarin ini. Iya. Pikiran lu, Udah, buat telepon lu. Halo. Dengan Mbak Siti. Bener dengan Bapak Subur. Oh, iya. Di mana ini Mbak posisi? Sesuai dengan aplikasi. Ya, makasih. Oke. Saya samperin ya, Mbak. Oke. Gue dapet orderan nih, Nat. Udah sikat, buat ntar malam kita ngopi bareng-bareng sama Udin. Siap. Kapan lagi lu nraktir-nraktir Bur malam-malam ntar ini ngopi bah. Ya. Kali ini rezeki gua. Udah dah, gua berangkat dulu ya. Ya. Salah. Udah salah ya. Minggir lo orang miskin. Sial bener lu. Nah, ini. Berangkat dulu Bur, berangkat. Lah, ini nyala ini. Berangkat dulu, berangkat. Udah, berangkat gimana? Nih. Mbak, dengan Mbak Siti. Ya, benar. Aduh, banget lu. Buset dah. Kayak kemana ya, Mbak? Cimande. Bujuk dah. Kemana jauh amat ini. Geli gua jadinya ini. Ntar lu Mbak ya, saya muter dulu Mbak, kendaraan. Ya. Bentar, Mbak. Ayo, Mbak, bentar Mbak. Bentar. Galak amat mas, kayaknya. Bujuk gue nih. Set ini mah cewek blasteran ini kali ya. Ngeri gue nih. Ya ampun. Wah, subur loh. Baru baru lagi itu mau cewek dah, cewek cewek. Salah lu. Ya sama lu itu. Boy, tahu dah dari mana? Iya, tak lah. Kita ngopi bareng-bareng. Ini Mbak, ongkosnya nih Mbak. Totalnya jadi 9 juta. banget, Mas. Udah nih, Mbak. Ini, Mbak. Katanya orang kaya, Mbak. Mana, Mbak, duitnya? Maaf ya, gratis dulu sama saya, Mas. Lah, gratis. 2020 gratis. Gratis. Pujuk kuning. Gratis. Bangsaan tekor ini gue nih. Kayak gini mulu mah. Mana bensin gue sedikit lagi apa sih nih? Ya, Kagak. gratis. Kagak, kagak. Gratis. Kagak. Gratis lo. Satu pendalungan. Ini pendalungan ini gue takut ini. Ya, gue Ih, bocah gitu. gue caranya udah bisa. Ang. Ya, segala macam. Iya. Itu Mas gratis. Iya, enggak. Udah. Enggak. Udah. Buset dah. Enggak. Udah nggak ada. Buset dah. Bilang.